Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ine choyamba, President, ndimafuna ndikakulandireni kuno ku region yathu ndi manja awiri. Ndikawalandirenso a patron athu amene ali pano. Takulandirani, patron Mike Aliati, takulandirani. Dr Ntumbuka, takulandirani. Boma ilo. Mayi wanga all the way from Lilongwe, takulandirani ndi manja awiri. Boma ilo. Ndikaperekenso ulemu ndikuwalandira National Organizing Secretary athu amali pano, Bambo Hashim Banda. Talandiranso pano agavana athu akuno, ndi dera lawo koma tikuyeneka talandire. Ndikalandirenso ndi manja awiri agavana Kamboi, all the way from Sapitwa Region. Lo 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 lo. A Director of Operations amene muli pano, Bambo Msusa, ndi manja awiri. Boma ilo. Ndikawalandire mwapaderaderanso a Secretary General athu amene ali pano. A Secretary General, ndakulandirani ndi manja awiri. Boma ilo. Talandira NPS yathu, Bambo Njawala, komanso tikamulandire mnyamata wathu Fredokis. Ulemu wina wapaderadera ndikaupereke kwa Central Executive Committee members onse amene muli pano ndi ma NEC members, takulandirani ndi manja awiri. Ndikapereka ulemu kwa mafumu athu. Mafumu athu, timakunyadirani, takulandirani. Komanso mwachimwemwe chochuluka mtima mwanga ndikawalandire a director athu amayi ndi azimayi athu onse amene ali pano. Ulemu wina wapaderadera ndikauperekenso lero kwa a director a youth akuno, ma governors athu onse, ma directors athu onse. Komanso chiulemu chachikulu ndikachipereke kwa inu azibale muli pano, anyamata ndi asungwana, amayi ndi abambo, landirani ulemu wanu. A President, mmene amalankhula zinzanga aja, ine ndimazifunsa kuti ndiye ndilankhulanji, chifukwa zabwino zonse zoyeneka kuti zilankhulidwe zalankhulidwa. Chinthu chachikulu, a President, chimene anthu akulankhula ndi mavuto ochuluka amene ali mdziko lino. Dziko lino lili ndi mavuto ochuluka zedi, zokuti dziko lino, a President, lakhala pa ufulu zaka 61, nkhamba cha gama chabe, zabodza, chifukwa anthu a mdziko lino akuvutika koopsa. Kuli umphawi wazaoneni, zinthu sizikuyenda. Mwina, President, tikumaona ngati zinthu zikuyenda chifukwa chikungokhala ngati chizolowezi, kuti munthu nthawi zina ukamagona pa mphasa suziwa kuti matiresi amafewa motani, and pena akakupasa matiresi umakankha kuti ndipeza bwino ndikagona pa mphasapa, chifukwa wazolowera mavuto amene uli nawo. Mdziko lino, a President, tili mavuto ochuluka, and chopweteka kwambiri, a President, ndichokuti anyamata ali pano ochulukawa ndi asungwanawa akusowa ntchito, tsogolo lawo sakuliona. Ochuluka mwa iwo, a President, amaliza masukulu mu zaka zimene Malawi Congress Party iso yakhala ikulamulira. Chaka chilichonse amamaliza ena ku secondary, amamaliza ena ku university, chaka ndi chaka, koma boma silikupanga create ndondomeko zomveka bwino zoti zingapereke mafactory kapena makampani ochuluka, zokuti ana awa akaloweko ku ofesi akathe kugwira ntchito mnjira zosiyanasiyana. Zikukanika, President. Anthu akumva kuwawa. Monga mmene alankhulira azinzanga aja, anthu akusowa chakudya. Padakali pano zikuonekako ngati bola, chifukwa anthu akuthyola chimanga chimene sichinaume bwinobwino nkumayesa kuti atheko kudya. Koma nzachidziwikira, President, kuti tikangochoka nthawi yokolola ikumafika mu Okutobamu, mavuto amene tikhale nawo chaka chino akhala enieni. Zonsezi zikuchitika, President, chifukwa ndale zathu za dziko lino ndi zopendama. Ndale za dziko lino zimakhala ndale zokuti anthu akhale opanda chuma, asathe pozidalira paokha, kuti aziyapempha anthu andale. Akamawapempha anthu andale, anthu andale amakondwera ndi moyo oterewo. Ndikudziwa, President, inu ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso mtsogoleri amene mukuyenera kutenga dziko lino pa 16 September, muli ndi ndondomeko zabwino imodzi imodzi imene ichosa madandaulo amene akhala pano. Pano kulankhula kwathu kwakukulu kwangokhala kulira, kulira, kulira. Koma chikufunika tsopano ndi chokuti tizikhala ndi chikhulupiriro, sichoncho Malawi? Tikufuna tizikhala ndi chikhulupiriro choti mtsogoleri azitha kutiuza zimene angathe kuzatitani, kuzatichitira mu dziko lino. President, padakali pano tikukhala moyo okhala ngati kunoko ku Malawi kuli ali nkhondo kapena kuli nkhondo. Ku dziko linolo tikumakhala zinthu zimene zikuchitika zachilendo, mokuti anyamata ali apawa apa achikulira, anyamata ambiriwa, zokuti dziko likale anthu amatha kubola condensed milk ndikumumwa, sana mulawepo solo condensed milk. Sakudziwa kuti anthu amatha kulawa condensed milk. Sakudziwanso kuti kale dziko lino ma products, katundu amene amagulitsidwa uja, amagawidwa mu magawo osiyanasiyana, kuti munthu uyu ndiokuti wachichepere sangakwanise ichi, munthu amene sangathe kugula Kovo akathe kugula Kazinga, munthu amene sangathe kugula Rexona akathe kugula maluwa, munthu amene sangathe kugula maluwa wina akathe kugula Lifebuoy. Dziko linaliko ndi chikondi pogawako zinthu kuti Malawi wina aliyense azitha kukwaniritsa kuzipeza zinthuzo. Mulunguso wakumwamba, mu dziko limene tikukhala ira, abale yanga, adalilenga ndi zinthu zochuluka kwambiri. And chosangalatsa kwambiri, monga mmene alankhulira anzanga aja, Dr Kabambe akhalamo mboma nthawi yayitali akugwira ntchito, akudziwanso zinthu zochuluka zimene dziko lino lili nalo. Dziko lino lili ndi madzi ochuluka, dziko lino lili ndi migodi yochuluka, dziko lino lili ndi mapiri abwino, dziko lino lili ndi nthaka yabwino, dziko lino lili ndi anthu olimbikira kugwira ntchito ino. Koma chimene chikutisowa mdziko lino, dziko lino likusowa mtsogoleri wabwino okuti azigwiritse ntchito zinthu zimene Oh, mailo. So chimene tikukamba ife a UTM, tikukamba za utsogoleri wabwino okuti tigwiritse ntchito zimene Mulungu adatipatsa kuti miyoyo yathu komanso dziko lino lipite patsogolo. Tisakhale ndi anthu okuba, tisakhale ndi anthu opanga ndale zatsankho, tisapange ndi anthu ndale zokuti azitha kumangokweza katundu osatha kuzipanga control, tisakhale ndi anthu amene sangakhale ndi masomphenya kuzindikira chimene chilipo mdziko muno. Dziko lino ndi lolemera kwambiri, lili ndi katundu ochuluka. Ndiye chifukwa cha zimenezi, ine ngati vice president wa dera lino, kuti ndilankhule nthawi yayitali ndilakwitsa, chifukwa ndilankhula zinthu zina zimene a president athu ali ndi program yokuti akulongosolereni mwachindunji, chimodzi chimodzi, chimodzi chimodzi, chimene chitha kutukula miyoyo yathu. Ndilepheranso ine kuti ndiazusa president alankhule ndisadapemphe a patron athu a chipani chathu amasangwi lero kuti akulankhuleni nonsenu, kenako a president athu alankhula. Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo, zikomo. Taziona ku Malawi, taziona, taziona ku Malawi, taziona ku Malawi, taziona ku Malawi. Eti Amalawi, amayi, chimanga munalandira nanga? Zikomo. Eh, taziona. Zikomo, azimayi, zikomo, zikomo. A chairman munatiyankhulira kunsika aja, tabwerani. Bwana, mundilole ndikayankhulire pasogolo apo. Ii, fetereza munalandira? Zikomo, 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 zikomo. A chairman athu akunsika ayima apawa, ayankhulapo zinthu zingapo. Chimodzi mwa icho chimene achiyankhula a chairman, anayiwala munthu anabwera kuti azakuthandizeni mukuti bizinesi musika kumakayendera masamba amizimbe chani. Munthu uja zina laketu ndi Manganya. Yomweyo gaga. Munthu amene anabwera uja, Ngati munamtengera za serious, munalakwisa. Iyetu amabwera kuzapanga za masewero, osati kuzapanga zimene mukuganiza inu. Ndiye mukazamuona atabweranso kuno, mukazamusatira kuti mukupita, muzikapita kuti mukufuna mukaonere kha masewero, kha mukamuone Manganya, kha mukaone abambo akasikono. Mdziko muno mulibemo vice president, mdziko muno. Pitani mukakhale pasi. Chibakera pamwamba. Icho. UTM. Tsogolo lathu. UTM. Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Owala. Tsogolo lathu. Labwino. Tsogolo lathu. Lafika. Dr. Daliso Kabambe. Dr. Daliso Kabambe. Koma. Olemekezeka a president athu Dr. Daliso Kabambe, mulandire ulemu wanu. Maulemu onse chifukwa cha nthawi akhale mchimake. Ine bwana pano sindiyankhula nthawi yayitali, ndiyankhula kanthawi kochepa chifukwa ndikufuna ndikuloleni, tikupaseni mpata woti muyankhule, mwayankhule anthu amene akhala apawa. Koma ine ndikufuna kungoyankhulapo mwina chinthu chimodzi kapena ziwiri. Chinthu choyambirira chimene ndikufuna ndiyankhule ine, litima mmaliziwa, litima mmaliziwa lili ndi adadi, litima lili ndi adadi ku Malawi kuno. Ndikufuna ndikuwuzeni, abambo Felix Njawala aja atayima kumayankhula apa, amakufotokozerani nkhani ya bwana president Daliso Kabambe amene akhala apa. Amafotokoza iwowo ali mboma, kunena kuti agwira ntchito kwa zaka 25 ali mboma. Mu zaka zawo 25 zimene anagwira ntchito ali mboma, anagwirapo ntchito ndi malemu Bingu wa Mutharika. Anena choncho eti? Ndi anenanso kuti anagwiraponso ntchito ndi Professor Peter Mutharika. Atero eti? Anena choncho eti? Ndiye ine ndikufuna ndingonjezera zimene bambo Njawala alongosola, kufuna kuwasiyanisa abingu komanso a Professor Peter Mutharika, chifukwa anthu ifeyo tikupita ku chisankho siku lina. Wiki yatha abambo Khwesi Msusa ali kuchikwawa ananena kunena kuti timavotatu kamozi basi, kuvota ndi kamozi, mumakavika chala chanu mu inki kamozi basi, simukavika so kawiri ya. Koma kuti muzavike so chala china mukavote, pakuyenekera papite nthawi yayitali yokwana 5 years. Zona. Papite nthawi yokwana chani kodi? 5 years. Anthu tonsefe tabwera apa, tabwera ku msonkhano uwu wa UTM, tikufuna tizamvesere mfundo. Enatu amene tabwera apa, sikuti tabwera kuti mwina tikamve mfundo za UTM, tabwera chifukwa tikuthawa mavuto amene tili nawo ku nyumba kubwera pano. Ndiye mavuto amene mwathawa ku nyumba aja ndikubwera nawo pano, ndikufuna ndikupempheni, Dr. Daliso Kabambe akayima, akayamba kuyankhula, ndikupempheni Amalawi amene mukundimva ma TV, kaya muli mmafoni osiyanasiyana mukutionera, Dr. Daliso Kabambe ndi president yekhayo m'Malawi munomo amene akufuna kupikisana nako pa chisankho chimene chikubwerachi, amene akutha kulongosola mavuto a dziko lino ndi kutha kulongosola kuti mavuto amenewo azathana nawo bwanji. Ndikupasani chitsanzo chabwino. Adadi kuno anayenda, azazungulirako, sichoncho kodi? Mundiuze inu, siku limene anayima atabwera kuno, ngati anayima ndikukuwuzani mfundo yonena kuti ine ndili mboma zinthu zimayenda chonchi, paona zaonongeka mwakuti ndipo ndizakonza mwakuti. Chimene ndimamva akayima pamalo kuti akupaseni moni, amangonena kunena kuti mwakhaulatu eti, mwakhaulatu eti. ilo. Siamatero paja? Mumazimva zimene zija? Eh. Koma kuti atilongoserere ifeyo mavuto amene tili nawo, tikukumana nawo, kuti azathana nawo bwanji, sakutiuza iyayi. Chimene ndimafuna kulongosola, zimene amalongosola abambo anjawala zija, chinthu chake chinali chimene choncho. Akanakhala kunena kuti nthawi imene anali mboma ija amamvesera bwinobwino Dr Daliso Kabambe ali budget, ali governor wa Reserve Bank of Malawi, abwana, mukayima anthu musabisire, mwauze zoona. Nthawi yopasana ulemu palibe, inapita. Zoona. Mukayima pano kupereka ulemu kuti timpase munthu ulemu, ndiye kuti zinthu zikulakwika, chifukwa Amalawi awawa saziwa chilungamo chenicheni, chifukwa apita Muthalika anachoka mboma, tinachita kuwathamangisa, tinkakayenda ku msewu, kumayenda kumapanga ma demonstrations kuti boma sili kuyenda bwino. Nawonso to amazitafunatu, amazidya, mumazipereka, zimakhalapo ndalama zija, sizimagwira ntchito yoyenekera yeniyeni, amaziwononga, amazidya. Lero akuti akufuna abwereso, azatani? Abwere, abwere azapange chani? Azatipa azapange cha azapange chani? Azatiyang'anira ifeyo? Iyayi, aja ndi ambuyangatu. Izi ndikunena chifukwa ndi mbuyanga munthu uja, ndikumuziwa. Anthu ajaso angomulakwira, watopa mkulujo, watoperatu. Zoona. Zoona. Lo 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 lo. Watoperatu, watoperatu. UTM, bwana, ndanena paja kuti sindikutayirani nthawi. Mayi anafotokozapo chinthu chimodzi mwa zinthu zimene mukumazifotokoza. Ine sinditha kulongosola satane satane. Chimene tikufuna ndikuwapempha anthu kunena kuti akhale tcheru, akumvesereni bwinobwino mapulani amene mwakonza kuti ziko ilili muzaliphule pamoto, chifukwa ziko lino lili pamoto pakali pano, likuwira. Anthu sakuziwa choti achite mdziko muno pakali pano. Ndi mawu amenewa, bwana, ndimati ndikupempheni kuti muzuke, mwayankhule anthu amene ali panowa. Zikomo kwambiri. Ulamuliro, ulamuliro wankhanza sitifuna. Aye, ulamuliro, ulamuliro, ulamuliro wankhanza sitifuna. Aye, iwe Chikangawa, ukafuna kulamula iweyo upite kumeneko ukalamule ng'ona. Aye, Chikangawa, ukafuna kulamula iweyo upite kunyanja kumeneko ukalamule ng'ona. Aye, ulamuliro, ulamuliro wankhanza sitifuna. Aye, ulamuliro, ulamuliro, ulamuliro wankhanza sitifuna. Aye, iwe Chikangawa, ukafuna kulamula iweyo upite kunyanja kumeneko ukalamule ng'ona. Aye, Chikangawa, ukafuna kulamula iweyo upite kunyanja kumeneko ukalamule ng'ona. Hello. Aye, ulamuliro pepe ife tilipe pepe. Zikomo, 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 zikomo. Zikomo, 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 zikomo. Bangwe, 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 Bangwe. Zikomo, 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 zikomo. UTM, tsogolo lathu, tsogolo lathu, tsogolo lathu. Choyamba ndipereke ulemu kwa olemekezeka patron athu, olemekezeka Bambo Masangwe. Ndipereke ulemu kwa ma advisors a office ya president, kuyambira ndi olemekezeka Dr. Patricia Kaliati, ulemu wanu. Olemekezeka Dr. Matthews Mtumbuka, ulemu wanu. Olemekezeka Mayi Makuta, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa olemekezeka vice president a chigawo chino chakumwera, olemekezeka Bambo Makonde. Olemekezeka secretary general athu, ulemu wanu. Olemekezeka ma members onse a central committee amene muli pano, ulemu wanu. Olemekezeka ma members onse a NEC amene muli pano, ulemu wanu. Olemekezeka ma regional governors, kuyambira regional governor kuno ku south komanso akusapitwa amene muli pano ndi makomiti anu onse aku region. Olemekezeka director amayi ndi komiti yanu, a director anyamata ndi komiti yanu, ma district governors onse amene muli pano, maulemu anu ndi makomiti anu. Ma constituency governors amene muli pano ndi makomiti anu, ulemu wanu. Ma shadow onse amene taona lero, ulemu wanu. Ulemu waukulu upite kwa mafumu athu, magogo athu, mafumu athu, ulemu wanu. Magogo athu nonse, makolo athu muli pano, maulemu wanu. Ulemu kwa amayi ndi abambo tonse amene tasonkhana pa chikhwimbi chachikulu ngati chimenechi kuno ku Bangwe. Moni nonse, muli bwanji? Ayi, ndakondwa. Ine ndili kanyamata ndikukula, amayi anga amene anapondana nawo ang'ono awo, timatcha kuti Mayi Malinga, anali amodzi mwa anthu amene adabwera ma 1960s kuno ku Bangwe, anakhazikika kuno ku Bangwe. Nde ineyo pokula, nthawi zambiri ndimabwera kwa anti angawa, mayi angawa ang'ono awo. Ndiye ndimakhala nthawi zambiri ma holiday kumabwera, ndimasewera mpira pa ground pano. Msika wanga unali umenewu. Bambo angawo mpaka ndapatsa ufumu, alipo mpano. Tayimirirani, bambo anga, Bambo Malinga. Anapatsidwa ufumu. Ndiye kutuloko kuti chifukwa choti ine ndimabwera kwambiri kuno, kumasewera kuno, kumacheza kuno pamodzi ndi ma cousins anga nawo, inenso kuno ndi kwathu ku Bangwe. Ndiye mmene mwatulukiramo mwa unyinji motere, ndakuonani kuti abale anga aja abwera, amene takulira kuno, tathamanga kuno, sera mpira wathu kuno, zonse tapangira kuno. Ndathokoza kwambiri kuti mwabwera mwa unyinji motere. Zikomo, zikomo, zikomo kwambiri. Ndiye ndikati pa ground, mundiyankha kuti paterera koyamba, eti? Ndikadzabwerezanso pa ground, mudzandiyankhe kuti pachema. Tagwirizana, eti? Koyamba paterera, kachiwiri pachema. Ndiye poti tilipo anthu ambiri pano, ambiriso achinyamata, ndikafula pa ground, nanunso mufule kwambiri kuti paterera. Ndikapanganso, mufule kwambiri kuti pachema. Tagwirizana, eti? Pa ground, pa ground. Ndi zonadi, pa ground paterera, pa ground pachema. Bangwe sameneyi timamudziwa kale iyayi. Njala yavuta pa ground. Mabizinesi afoyira pa ground, alephera mabizinesi, asokonekera, alowa pansi mabizinesi. Achinyamatanso ntchito alibe pa ground. Pa ground zinthu zakwera mtengo tweti, zakwera mtengo. Nde ndikatchula chinthu muziti chakweratu eti. Muopa simunena, mufule kwambiri. Ndikuyambatu. Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Achakwera, achakwera, dziko lalephera, dziko lalephera. Azinzanga wanena mavuto ambiri, sindifuna ndibwerezenso iyayi. Akuyambira achairman, amfumu, azinzanga onse anena za mavuto amene Amalawi tikudutsamo. Achakwera dzalephera, Achakwera akanika, Achakwera akanika. Kodi pa bizinesi munthu akalephera ntchito mantani? Pa nyumba munthu akalephera ntchito mantani? Pa munda munthu akalephera ntchito mantani? Achakwera atani? Atani Achakwera? Atani Achakwera? Achakwera asowe. Ubwino wa democracy, ubwino wa democracy ndi wakuti pa zaka 5 zilizonse Amalawi timapatsidwa mwayi wakuunika mmene adindo agwirira ntchito. Ngati sanagwire ntchito bwino adindo, monga tidapangira ndi ena aja, awanso tiatani awa? Adalonjeza okha kuti zikalaka zikachimwa pakatha zaka 2 asiya okha, azisiya. Adakanika kuzisiya. Ife tiachotsa pachani kodi? Tiachotsa pa ballot. Atani awa? Atani awa? Ndiye pa 16 September pano tikavotere makhansala a UTM, tikavotere ma MP a UTM, tikavoterenso ine ngati president wa UTM kukhala president wa dziko la Malawi. Mukavotere ife a UTM. Ndikufuna ndikuwuzeni zinthu 5, zinthu 5 zimene ife a UTM tidzapange tikalowa mboma pa 16 September. Choyamba chimene tidzapange, ntchito yathu yoyamba, tsiku loyamba tikangotenga boma ife a UTM, tikangolumbiritsidwa, tidzayamba ntchito yokonza chuma chikhale mchimake. Tidzayika ndondomeko, ndondomeko zoyenera, ndondomeko zabwino zoyendetsera chuma, zonena kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Chumachi, chumachi chikakhala mchimake, ndiye kuti ndalama yathu ija yakwacha idzakhazikika poyerekeza ndalama zakunja, komanso mitengo ya zinthu idzayamba kutsika, kubwerera monga mmene inalili. Mitengo ya chimanga idzatsike ngati kale, mitengo ya fetereza idzatsike ngati kale, mitengo ya mafuta a galimoto zidzatsike ngati kale, ndalama yathu yakwacha idzakhale yamphamvu ngati kale. Tidzaonetsetsenso kuti za m'magrosale, achina sopo, achina shuga, achina bredi, zovala, mchere ndi zina zonse, mitengo yake idzatsike, idzabwererenso ngati kale. Chimenecho Chimenecho chidzakhala ntchito number 1 imene ife a UTM tidzayigwire tikalowa mboma. Zimenezo zidzathandiza nyumba zambiri, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana ambiri, umoyo wawo uyambe kukonzeka. Zidzathandizanso a bizinesi, chifukwa chona kuti pano a bizinesi ambiri akumakaoda zinthu modula kwambiri, ndiye zikumavuta kugulitsanso modula, chonsecho kaphindu kake kochepa kwambiri. Zinthu zikatsika mitengo, a bizinesi azikaoda pa mitengo yabwino yomverera, adzigulitsa mitengo yabwino, nawonso adzipanga phindu. Wogula adzikhala okondwera, nawonso a bizinesi adzipanga phindu. Komanso ndiyenjezere kuti ife tikalowa mboma tidzaonetsetsa kuti ngongole zonse zatsika. Chiwongoladzanja, chiwongoladzanja chimene timapereka ife, tidzaonetsetsa kuti ndalama zonse zimene amabanki amapereka ngati ngongole, ziwongoladzanja zake zonse zidzatsike. Aja a microfinance, ziwongoladzanja zidzatsike. Amabungwe osiyanasiyana kukongoza ndalama, ziwongoladzanja zidzatsike. Komanso ife a UTM tidzakhazikitsa chamati ma development bank amene amapereka ngongole za ngongole ziwongoladzanja zochepa kwambiri, komanso amapereka grace period ya mmene ungayambire kubweza ngongolezo. Tidzatsekula ma development bankiwa. Tidzaonetsetse mabanki amene maofesi awo adzakhalenso ngati misika ya Bangwe, misika yosiyanasiyana dziko lino, ku Limbe ndi misika ina ku Blantyre, anthu adzikapeza ngongole mosavuta. Tikapanga zimenezo, ndiye kuti anthu umoyo udzayamba kukonzeka. Izi masamu ake tikuwadziwa, tidazipangapo kale, ndipo tikalowa mboma zimenezi ndi zimene tidzakhale ntchito yathu yoyambirira. Tidzakonze kuchigwira chuma cha dziko, kuchikonza, mitengo ya zinthu itsike. Anjawala anena kale mmene zinthu timazitsitsira. Timadziwa njira zake, masamu ake akuti zinthu chazitsike, zidzatsika, zidzayambenso kuyenda bwino. Chimenecho ndiye choyambirira chimene ife a UTM tidzapange tikalowa mboma. Chachiwiri chimene tidzapanga ife a UTM ndiye chonena kuti boma lililonse mdziko lino tizidzalipatsa 100 billion kwacha pa chaka chilichonse cha boma mu zaka zonse zimene ife a UTM tidzakhale mboma. Cholinga nchonena kuti kaya munthu umakhala ku Nsanje, umakhala ku Blantyre, kaya ndi ku Lilongwe ndi ku Chitipa, komano boma lililonse poyambira, bare minimum, aliyense apatsidwe ndalama ya 100 billion kwacha. Ndi ndalama imeneyi ndiye kuti akukhonsolo aja adzaonetsetsa misewu yonse ikukonzedwa m'madera monse, maboma onse a dziko lino. Adzaonetsetsanso kuti awa acheya mwanena kuti pokonza msewu sanapatsidwe compensation, ife tikalowa mboma amene aja apatsidwa compensation. Pambali pokonza misewu, adzaonetsetsa kuti misika yakonzedwa, misika. Chotero msika wa Bangwe ndi 100 billion kwacha imeneyi, akapatsidwa khonsolo ya Blantyre, adzaukonze msika wa Bangwe udzakhale wabwino. Komanso adzaonetsetse pali nyumba zina zimene kumene iwo ali malaini amagetsi sanafike, kumene kuja ndi ndalama imeneyi malaini amagetsi afikeko. Kwina mapayipi amadzi sanafike, ndi ndalama imeneyi mapayipi amadzi afikeko, anthu adzikhala ndi madzi aukhondo, anthu adzikhala ndi nyumba zamagetsi. Komanso zipatala zathu zambiri, ma health center ngati yakuno ku Bangwe, ukapita kulibe ma equipments oyenera iyayi, kulibe mankhwala. Ndi ndalama imeneyi aonetsetse kuti zipatala zathu zonse zili ndi zoziyenereza, mankhwala abwino. Komanso masukulu ambiri ndionena kuti kulibe zipangizo zoyenera, ma structures ambiriso ndionongeka, osakhala bwino. Ndi ndalama imeneyi a khonsolo ya Blantyre aonetsetse kuti masukulu onse amuno m'Bangwe ndi madera ena amene aja akonzedwa ndi ndalama imeneyi. Makhonsolo ambiri pano amalandira mwina 300 million kwacha, ena mwina 1 billion kwacha yokha, koma ife tikukweza ndalamazo kufika nazo pa 100 billion kwacha, ndi cholinga chonena kuti ndalama zija zithandizire zitukuko zambiri zimene zimakanika kuchitika chifukwa makhonsolo samalandira ndalama. Komanso ndalama zimenezi zipangitsa kuti boma lililonse, kuphatikizapo lino la Blantyre, likhale ndi ndalama zambiri zochokera ku khonsolo zomapereka kwa anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana mu ntchito zimenezo, ma contract osiyanasiyana, chotero anthu ambiri azidzakhala ndi ndalama zoti zikumapezeka m'matumba a anthu akamagwira ntchito kumalipidwa. Money circulation idzakhala yambiri kwa anthu ambiri. Chotero chimenechi chidzakhala chachiwiri chimene ife a utm tidzapange, kuonetsetsa kuti maboma onse a dziko lino akupatsidwa ndalama ya 100 billion kwacha iwathandize kukonza maboma onse a dziko lino adzakhale maboma abwino, masukulu abwino, nyumba za polisi zabwino, komanso anthu ogwira ntchito ku khonsolo ndi mboma azidzapatsidwa masalale abwino ndi ndalama zimenezi zakuti zidzapititse patsogolo moyo wa anthu ogwira ntchito mboma ndi madera ena. Chachitatu, chachitatu chimene ife a utm tidzapange, Zikomo, zikomo, zikomo. Chachitatu chimene ife a utm tidzapange ndiye chonena kuti tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha mu ntchito za mafakitare a dziko lino chaka ndi chaka kwa zaka 5. Mu ma 1960s, ma 1970s, pamene angwazi Dr Hastings Kamuzu Banda anali president wa dziko lino, adakonza Blantyre ikhale commercial city. Akati commercial city, kukhale mafakitare osiyanasiyana opanga zinthu zosiyanasiyana. Mu ma 1960s, ma 1970s, Blantyre anali malo amene zovala zonse zinkapangidwa. Anali malo amene masopo onse ankapangidwa ku Blantyre. Anali malo amene mafuta onse odzola, ophikira, a mtundu wanji amapangidwa ku Blantyre. Blantyre anali malo Blantyre anali malo kumene nsapato zinkapangidwa ku Blantyre. Blantyre tinkakonza mpunga ndi zina zotero mwabwino. Blantyre anali malo amene tidayamba kupanga magalimoto. Timaumba magalimoto kuno ku Blantyre, mabasi ku Blantyre. Blantyre Kamuzu adayipanga ngati commercial city monga mmene lili New York ku America, ndi mmene Kamuzu adafunira Blantyre ikhalire. Popita pa nthawi pabwera ma president ena ndi zina zotero. Blantyre lero yasanduka nsanza. Anthu anthu amachoka malo ngati ku Thyolo, amachoka ku Mwanza, ku Mulanje, amachoka ku Phalombe kubwera ku Blantyre adzapeze ntchito m'mafakitale. Ndimafuna ndikuwuzeni izi kuti mafakitale aja akhalepo sanangobwera paokha iyayi. Kuti Kamuzu aonetsetse mafakitale aja akhalepo sidzinangobwera pazokha iyayi. Zidafunika nzeru ndi ukadaulo. Adapeza makampani ngati MDC ithandize makampani atsegule mafakitale muno m'Blantyre. Anatsegula makampani ena ngati Press Corporation ikhale ndi ma shares m'makampani osiyanasiyana cholinga adzipanga zinthu zosiyanasiyana muno m'Blantyre. Komano MDC anatseka komanso Press Corporation ntchito yake inasiya kugwira mmene imagwirira kale. Infrastructure ndi zinthu zimene adaziika Kamuzu yoti apangire Blantyre ikhale commercial city zonse zija popita pa nthawi zinaphwasulidwa phwasulidwa phwasulidwa. Lero achakwera abwera makampani wonse angowachotsanso pita nawo ku Lilongwe. Blantyre yasanduka nsanza. Uthenga wabwino, uthenga wabwino kwa abale anga inu aku Bangwe, kwa abale anga aku Blantyre kuno lero, chifukwa makampani aja onse achoka, lero mulibe ntchito, mukusowa ntchito, palibe chochita. Blantyre wasanduka wasanduka malo oti basi owuma opanda chilichonse. Ifeyo a utm tikalowa mboma pa 16 September tikudzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare. Mu ntchito za mafakitare tikufuna kuti mafakitare onse aja adatsekedwa, mafakitare a zovala, mafakitare a nsapato, Mafakitale amafuta, mafakitale adzopangapanga, kaya ndi ma gadgets, kaya mafoni, kaya ndi magalimoto, mu zaka zathu 5 ndi ndalama zimenezi mafakitale onse aja abwererenso kuno ku Blantyre. Zoona, zoona, zoona. Chotero boma la UTM ligwira ntchito ndi mabanki, ligwira ntchito ndi ma private sector ndi makampani zosiyanasiyana, tipeze tekinoloji, tipeze upangiri, tipeze ukadaulo, mafakitale onse aja tatsegulenso, ayambirenso kuyenda bwino kuno mu mzinda wa Blantyre. Blantyre abwerere monga ngati kale. Zimenezi anyamata ambiri, asungwana ambiri adzapeza ntchito amene lero sali pa ntchito. Ife a UTM tipanga zimenezo, kumanganso Blantyre, rebuilding Blantyre to attain, to reclaim its old glory. Ulemerero umene Blantyre anali nawo kale, ifeyo a UTM tikalowa mboma tikudzaubweretsanso. Mmene anthu ankagwirira ntchito ma 1960s, ma 1970s, kumagwira ma shift, ena kuyambira 6 koloko mamawa mpaka na 2 koloko masana, ena 2 koloko masana mpaka na 10 koloko usiku, 10 koloko usiku mpaka mamawa 6 am, ma shift aja tifuna tiyambirenso. Cholinga, zinthu zonse zimene ife tikupanga import, kugula kuchokera kunja, tidzasiye, tiyambe kupanga zathu konkuno ndi kumagulitsa dziko lathu lomwe lino. Zitipatse ntchito, zipange kuti ndalama zizipanga circulate Malawi yonse ino. Anthu amene alibe ndalama adzayambe kukhala ndi khobidi mthumba mwawo. Tikadzapanga zimenezi ife a UTM, nkhani ya 1 million jobs ija tidzayikwanitsa, chifukwa ife tikamangodalira zakunja, ntchito akupanga napatsana kunjako, ife tikungogwira. Komano ntchito zija tikazibweretsa back home ku Malawi kuno ku Blantyre, tidzapanga create 1 million jobs kwa achinyamata athu. Chaka ndi chaka adzakhale ndi umoyo wabwino. Chachinayi chimene ife a UTM tidzapange, tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi. Cholinga nchonati alimi adzapeze fetereza pa mitengo yomverera, mtengo wa fetereza udzatsike kwambiri. Komanso alimi ena tidzayambirenso programu ija tinkapanga ndi malemu a Bingu ndili budget director, yopereka fetereza wa subsidy kwa alimi aunyinji, kwa ulimi ankhaninkhani. Programu imeneyo tidzayiyambirenso. Ine ndinali budget director, tinachita ndi malemu a Bingu. Tidzayipanganso programu imeneyo. Alimi adzakhale ndi fetereza oti adzathe kulima mwabwino. Nthaka yathu inaguga, imafuna fetereza. Komanso programu ija ya mu nthawi ya Akamuzu yomapereka fetereza pa ngongole m'maklabu, imene ichenso tidzayipange dziko la Malawi ife tikalowa mboma. Ena agule fetereza otchipa, ena alandire wa subsidy, ena athandizidwa m'maklabu obweza pa ngongole. Tikapanga zimene zija, fetereza alimi akakhala naye, Mulunguso akatipatsa mvula, tidzaonetsetse talimbikitsa ulimi wa mthirira. Mvula ija ikagwa, amati water harvesting, tidzapange madamu malo a mitsinje, tidzapange madamu, madzi aja tizidzayendetsa m'minda kupanga ulimi wa mthirira. Kwina kumene tingakhale ma mega farms, tidzapange mafamu akuluakulu othandizira kulima chakudya chokwanira, kulima zinthu zosiyanasiyana za dziko lino zokwanira. Tikalima motero tidzakwanitsa kudya katatu. Nkhokwe Zoona. Nkhokwe zija zinalipo mu nthawi ya malemu a Bingu, tikupanga subsidy. Ifeyo a UTM tikayibwerezanso subsidy ija, nkhokwe zija zabwereranso, Amalawi adzayamba kukhala ndi chimanga chokwanira, tidzayamba kudya katatu. Inuwa bwana, mwazipanga bwanji fundo? Komanso ntchito za ADMARC, ntchito za ADMARC tidzazikonze. ADMARC tidzayitsegule, idzatumikire anthu a Malawi moyenera. Alimi adzapeza fetereza otchipa ku ADMARC. Komanso ADMARCyo izidzawagula alimi chimanga pa mitengo yabwino, kugulitsanso kwa anthu pa mitengo yabwino. Iwo opanga ufa azidzagula pa mitengo yabwino, komanso ufa wawowo azidzagulitsa pa mitengo yabwino. Tikapanga zimenezo, ndiye kuti kudya katatu kuja kutheka, tizitha kumadya katatu mosavuta. Komanso ndi ndalama imeneyi, 500 billion kwacha, pa pa chaka ndi chaka yopita ku ntchito za ulimi. Tidzalimbikitse ulimi wa thonje. Tikalima thonje, tionetsetse kuti ma ginneries alipo. Tikapita naye ku ginnery, tionetsetse kuti mafakitale oumba nsalu alipo. Akaumba nsalu zija, tione pali mafakitale opanga zovala zosiyanasiyana. Ife a UTM tizikagula mayunifomu athu a UTM ndi zinthu zathu, regalia yathu, ku mafakitale amenewa. Ana a sukulu akuma primary, ma secondary afuna ma uniform, azikagula ma uniform amenewawo opanga tokha mdziko lino. Apolisi ma uniform awo tizapangira, a army ma uniform awo tizapangira, ma nurse, ma doctors ma uniform awo tizapangira. Zonse ifeyo Amalawi tizizipanga tokha. Kaya talima mtedza, tikhale ndi mafakitale opanga mafuta kuchokera ku mtedza kuja. Talima mpendadzuwa, tikhale ndi mafakitale opanga mafuta kuchokera ku mpendadzuwa. Kaya tikuyang'anira ng'ombe, tikhale ndi mafakitale opanga sausage konkuno, mafakitale opanga zosiyanasiyana konkuno. Kaya tapanga nkhuku, tikhale ndi mafakitale odzikonza nkhuku zija kukhala zabwino, tikamatumiza kunja zikhale zokonzedwa bwino zochoka ku mafakitale. Tikalimbikitsa ntchito ya ulimi yolima zambiri, zonse zija tikazipititsa m'mafakitale kaye tisanayambe kugulitsa, tidzapangitsa kuti anthu ambiri apeze ntchito m'mafakitale, komanso tizigulitsa zinthu zimene zingatibweretsere ndalama zambiri dziko la Malawi. Cha namba 5 ndi chotsiriza, chachisanu, ife a UTM tikalowa m'boma tidzaonetsetsa tayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Inuyo ndine mukudziwa kuti ku Mulanje tili ndi bauxite, tikudziwa kunaka kuti ku Phalombe tili ndi rare earth zimene amapangira ma cellphone. Mkati mwa ma cellphone imo muli mwala wa mtengo wapatali wotchedwa rare earth. Ali ku Phalombe uku, alinso ku Balaka, komanso ali malo ambiri. Tikudziwa kuti pa nyanja ya Malawi tili ndi mafuta pamene paja, komanso tili ndi gasi pansi paja. Tikudziwanso kuti madera ambiri tili ndi golidi mdziko muno, tili ndi diamond komanso graphite, tili ndi ruby ku Lilongwe ndi madera ena. Tikayika ndalama ya 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi, ifeyo a UTM pa zaka 5 zoyambirira tidzatsekula migodi yosachepera 10 dziko la Malawi. Ndiye mmalo ndiye mmalo ndiye mmalo monena kuti anyamata athu mmalo monena kuti anyamata athu adzipita ku Joni kukafuna ntchito migodi, adzipita ku Zambia kukafuna ntchito mu copper belt, anyamata athu adzapeze mwayi wogwira ntchito m'migodi imeneyi. Ndimafuna ndibwerezenso kunena kuti zinthu sizimangochitika pa zokha iyayi, zimafunika mupange ukadaulo, muyike maplani, ndiye muzikonze zinthu zija. Ndapereka chitsanzo cha malemu Dr Hastings Kamuzu Banda Angwazi. Kuti mafakitale akhaleko, adayika ndondomeko ndi njira zakuti mafakitale aja akhaleko. Amene akuchotsa mafakitale wa lero ayikanso njira ndi ndondomeko zochotsa mafakitale m'Blantyre. Ifeyo tifuna tidzayike ndondomeko zakuti mafakitale aja abwerere ku Blantyre. Tidzayike ndondomeko monga malemu a Bingu zakuti ulimi tiukonzenso, nkhokwe zibwererenso. Tidzayike ndondomeko zakuti migodi, malo modikirira anthu akunja abwere adzatipatsegulire migodi, ifeyo migodi ija tiyikemo ndalama tokha, tiyitsekule monga ngati anachitira ku Botswana, anachitira ku South Africa, kuyika ndalama migodi paokha, kuitsekula migodi ija izitibweretsera ndalama. Chotero migodi yonse ya dziko lino, kani mafuta ndi madzi apansi pa nyanja, pali technology lero mungathe kulowa pansi paja ndikupopa mafuta pamene paja osayiwononga nyanja. Zimenezo tidzazipange cholinga achinyamata athu adzakhale ndi ntchito zabwino, achinyamata athu adzakhale ndi moyo wabwino. Ntchito zikakhala zambiri mdziko, mafakitale ambiri, zimapangitsa kuti ma salary a anthu mdziko adzikwera. Chotero ndikulonjezeni achinyamata, boma la UTM, pambali poonetsetsa kuti mnyamata ndi msungwana aliyense dziko lino amene akufuna ntchito adzapeze ntchito, ma salary akenso adzakhala abwino kwa achinyamatawo. Zimenezo zidzathandiza kuti ifeyo Amalawi tikonzenso dziko lathu. Chotero masankho a pa 16 September si masankho a ndale iyayi. Enawa tawaona nzeru zawo, upangiri wawo, Pamene amayambira ndi pamene anathera. Ndiye tinanena kuti iyayi, awalephera, sanatikwaniritse zimene timafuna ife iyayi. Enawanso taona mmene achitira, alephera. Amalawi, dziko la Malawi kuchokera 1964 tinatenga ulamuliro, dzilamulira tokha, ngakhale takhala na president osiyanasiyana dziko lino, ngakhale tadutsa dziko lino monga mmene tadutsira, ineyo nkuona kwanga, ife andale zimene takwanitsa mdziko muno ndi zinthu ziwiri basi. Chinthu choyamba ndikugwirizana ndi Amalawi kuwachotsa atsamunda, kutipatsa independence, ufulu wodzilamulira. Zimene zija timachonga andale anagwira ntchito yabwino. Chachiwiri ndikutipatsa democracy. Andale adadzipereka kugwira ntchito ndi Amalawi kutibweretsera ufulu umene tili nawo ife wa democracy. Chachiwiri chinali chimenecho. Koma dziko la Malawi, ngakhale takhala ndi ufulu wodzilamulira, takhala ndi ufulu wa democracy, njala sikutha iyayi. Mapresident abwera, apita, njala sikutha, umphawi sukutha iyayi. Mapresident abwera, apita, umphawi sukutha iyayi. Lero Malawi imatchedwa dziko lotsalira kwambiri pa dziko lonse lapansi. Tili kumapeto, namba 4 kwa kumapeto kwenikweni, kuchitseka. Ife timatengedwa ndi osauka kwambiri, ndipo Chizungu akamachilankhula, Chizungu kutifotokoza ifeyo chimakhala Chizungu chowawa kwambiri. Akuti we are an impoverished nation, anthu osauka kwambiri, ngakhale takhala zaka 64 tili odzira, 61 tili odzilamulira. Nkhani ya pa 16 September si nkhani ya ndalenso iyayi, ndi nkhani yakuti tilisinthe dziko lathu, lichoke kumavuto lipite kwabwino. Economic revolution. Tilisinthe dziko lathu. Sitikavotera anthu pochita nawo mantha iyayi kapena pochita manyazi iyayi, koma tikavotera dziko, anthu onati atithandize dziko lino lisinthe, likhale labwino. Ife a UTM tikulonjezani za tsogolo lowala, tsogolo labwino limenelo likubwera ndi UTM. UTM ifuna idzakonze zinthu, idzakonze Blantyre. Upangiri wake tili nawo, tinapangapo mbuyomu, tikubwera zimenezo tizipange, tiapatse Amalawi ufulu weniweni wa ufulu wa pandalama. Amalawi akhala ozidalira paokha, dziko lathu liyambe pita patsogolo. Ife tithane ndi nkhani ya njala, tizidya katatu. Tithane ndi nkhani ya kusowa ntchito, anyamata apeze ntchito, mafakitale, migodi ndi zina zotero. Tilikonzenso dziko lathu likhale labwino, lokomera Amalawi lonse. Ife tikumemani anthu, abale anga kuno kubangwe, pa 16 September mukavotere UTM, mukavotere UTM ilowe mboma, idzakonza dziko lathu likhale labwino. Ndikuyamikireni, ndikuthokozeni, zikomo kwambiri chifukwa munabwera, zikomo kwambiri chifukwa munabwera mwaunyinji, mwatimvera, mwationa, takuonaninso. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni, akutsogoleni. Zikomo kwambiri. Inuwo bwana, mwazipanga bwanji fundo? Oh, fundo zokongola mwazipanga izo, fundo zapamwamba mwazipanga. La, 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 la. Inuwo bwana, mwazipanga bwanji fundo? Ya! Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.